So welcome back to another video with me. It's another beautiful sunny shiny day, but still, body dey weak us like e dey do with Sokoye due to the news wey dey come across for the media. As popular Nigeria social media therapy, Blessing CEO, e don come the media, come give single ladies this advice wey make body weak me like e dey do with Sokoye. And according to Blessing CEO, e say if you know say you wan marry, you wan settle down this year, you wan carry your pikin this year, you wan dey other man roof, see, come here. Na you get this message. Men no like women wey too open eye. Men no like women wey know what they want for their self. Men love women wey dem no give them, their word don finish. Men love women without them, they cannot live. Men love women wey dey answer sa sa sa. Men love women even if say dem dey go in a wrong direction, the women dem will not question their ways. Men love women. If dem tell dem say go shook hand put for that fire, the women go run go. Na that kind women dem consider as wife material. But you wey dey there, any small thing you wan prove say you know. If the thing no dey go well, no, the thing no dey go well, you no wan gree. E say you, e go hard for you to see man, because na only few men na dey out there for women like that. So you wey be ozuo, when you dey desperate say you want to, without man you cannot live for your life. These are the quality you need, because you have to be mumu. Na when you mumu, some men go say you dey humble. Listen to Blessing CEO finish. I say I want to talk to somebody out there. You know very well, Blessing CEO na role model to a lot of people. And anything wey e come from Blessing CEO mouth, say na Blessing CEO na e talk am, e just be like, hey, when you love your pastor, whether your pastor dey tell you wetin no good o, you no wan question e words, you no wan know wetin, anything wey another person go tell you na zero, na that one wey that your pastor tell you. Na so Blessing CEO be to so many lady out there. And I know say dem go take this advice serious. Dem go start to dey pretend. Dem go start to dey mumu. My sister, you see anything wey you see for this media, na you know how you go take consume am. As long you get head, I go urge you, use your brain. Work with your brain. Get your mind busy. You no get any reason to pretend with any man because he wan put ring for your hand. He wan take you as a wife. He wan take you to altar. No, my sister. If you dey pretend, e just be like somebody wey e dey build house. When e go use fake cement blocks wey dem no mix well, only sand na dey inside. How the house, the foundation wan take stand? E no go stand. E go just dey dust dey throway. Na so e be with relationship wey you use lie, pretend take start, and e no dey go anywhere. Be yourself. Be your originality. No pretend to be anything else or because say somebody wan marry you. Make I tell you, for this 25th century wey we dey, a lot of men, dem dey look for women. If dem no dey, the woman can handle home, because dem don learn a lot with wetin dem dey see for the world because of the social media wey e come dominate everywhere. You have to be with somebody. If you no dey around, e can handle things without you no go dey panic for where you dey. Be yourself. Real men dey love strong women. Real men dey love women who are outspoken. Real men dey love women who can defend theirself anywhere they find theirself. Real men dey love women who get confidence. No be that one wey Blessing CEO dey tell you say pretend to be mumu just for you to get husband. How long you go pretend reach? Abi you no know say character na perfume? You no go fit hold am, na breeze. You no go fit reduce the volume of the. The moment you spray am, e go dey with you, go dey follow you. And the perfume and character, the quality of perfume wey e be say e get. See, even if you wash am, e dey inside, na so character dey. So tell me how you wan take pretend. So men, dem say na where person for dey play, na there e for dey talk wetin dey im mind or wetin dey her mind. Watch very well, because a lot of women now, they go pretend for you to just marry them. But after that, you go see the true color of that person. Because no be the way Blessing CEO take talk am o, pretend, pretend, pretend. You cannot pretend so long. You will only pretend for a period of time, because that is not who you are. The original self must show himself. Make you dey see say marriages no dey last again, because they use lie take build the relationship. They no come with their true self into the relationship. And when the other person discover the real person later, e go dey disappointed and e no go dey interesting again. The marriage go dey shake like this, like television wey the antenna no good. Okay, let me make one example for you. E get one lady wey I came across for this media. The day I came across this lady video, I almost watch all her video. Beautiful lady, intelligent lady. She lost her husband few months ago. And this lady, she get special need child. And now, the man, he leave all those load, all those responsibility for the lady. But when you see the lady, if they tell you say only she dey take care of two children with a special need child, hey, people wey get special need child, una go know how e take to take care of pikin when e need you 24 hours, and nobody dey there with you. The man wey you with abriga come, e don waka, e own leave you. Call of nature don carry am comot. Now you are on your own. Just imagine that woman no be woman wey e sharp. Then na this kind women wey Blessing dey describe. If your husband tell you say no do anything, no do anything. If your husband tell you say no make your own money, no make am. Anything wey e tell you, do am. Because the moment you sign up for marriage, meaning you tell somebody to lead you, even if say the person dey lead you astray, that one no concern you again. If you like, make e go throway you for pit. Na the consequence of marriage na be that one. Just imagine this man marry that kind women wey Blessing CEO dey describe. We for don see her for the social media say one widow, her husband just passed away, very young widow. They get special need child and e get other two children wey e need to care for, but now money no dey. They go dey contribute money. But trust me, nobody contribute money for this lady. If they tell you say this lady, her husband no dey again, na only she dey control everything, na only she dey take care of the children plus the special need child, you no go believe. How mugu, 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 mumu You wey be man wey dey out there say na mumu na you wan marry, so that you go fit take advantage of her. You fit put her between your leg. She no go dey talk, even if you dey go wrong. How she wan take hold the family strong as you no dey again? Una dey think am? So now, men dey think that side now. Dem no just dey say, "Okay, make I marry somebody wey wan lick my feet." I dey always dey talk am. Na only mumu man go say e want mumu woman. E no want woman wey e go dey correct am. Look men wey women no dey correct. Dem dey do anything wey dem feel like doing. Nobody to correct them. Even if dem dey go lost, nobody go call them back say, "My husband, you dey go lost o, that road is not good o." Look how they end up. Things dey always dey end up in a devastated, in a radical way for them, because they no get good woman. A woman who get ear. Sometimes when the thinking too much for him, he can turn around, say, "Babe, how far? See, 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 see o." And the woman go position her well. And that position wey he position her so, e go work well. E no go regret am. That is the kind of women real men dey look for. Na only ayilolo men na dey look for that kind women wey Blessing dey talk about. And I appreciate Blessing say strong women dey get their own type of men, meaning the real men with something up here. But you see all those men wey dem dey look for slave, no be wife dem dey find. They consider mumu woman as humble woman, as wife material. E go better you bring your idea, the other person bring him idea. Una use am together, family go dey sweet. How you wan decide to live the kind life wey your father and your mother live? Wetin you learn from the way your father take marry your mother? How the life be for you? Wetin you learn? Plus am together, make you use your sense. If you like, I know say so many of una no go watch the video of that Blessing CEO finish. If una watch am finish, una go know say e dey use indirect dey talk am say mumu men na for mumu women. So go, make you go be with your mumu man. Make una dey mumu dey go. Make una dey zuo dey go. But for strong women, make dem stay back. Their own go come. Na wetin I understand from that her video. I no wan write too much for this video. And I no know wetin una think about this one, but anything wey una think, make una leave am for the comment section. And if you still dey watch my video and you never subscribe, this na the right time for you to subscribe to my YouTube channel, and don't forget to share my video to people around you. Thanks for watching, and see you all in my next video. Love you guys, and stay blessed. Ciao, ciao.